Mtsikana uyuyu mukumuonayu wagona ndi amuna osachepera 5,000 pa moyo wake, ndipo akupitilizabe kugonana nawo tsiku ndi tsiku. Mtsikana uyu ndi ndani? Chifukwa chani anasankha kumapanga chinthu cha mtundu uwu? Makolo ake ndi abale ake amati chani za izi? Ndine Dini Studios ndabwera ndi zambiri za nkhani. Ali ndi zaka 27 ndipo dzina lake ndi Rose wa ku Rwanda. Anakula ngati mwana aliyense monga tonse tikulira. Mayi ndi bambo onse ndi amoyo. Koma kamba kawo mphawi pakhomopa, Rose anasiya sukulu ndi kuyamba business yogulitsa chimanga chophika, koma mapeto pake analephera. Mtsikana sanafune kusiyira pompa. Iye ati anabadwa ndi moyo odana ndi kudalira munthu. Anapempha anti ake omwe amakhala ku tawuni kuti apite azikakhala nawo, ndipo zinathekadi. Koma ali ku tawuni, anti a Rose amamubweretsera azibambo kuti azigonana nawo Rose, ndipo iwo azipeza ndalama kumathandizika pakhomopo. Izi zimachitika kwa kanthawi, ndipo mpaka Rose anapezeka kuti waitulukira business iyi kuti ndiyokatamutsa. Chomwechi anawachokera anti ake nkumakakhala payekha ndi kumapanga ndalama payekha. Anayamba kuthandiza makolo, ndipo makolowo anadziwa za ntchito yomwe Rose amagwira, koma nawo anachivomereza popeza Rose akuti iyi ndi business yokatamutsa kuposa mabizinesi onse wakhala akuyesa. Wagona ndi amuna osachepera 5,000. Ndipo mkatikati mwa ulendo wake wakumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kusabereka komanso matenda oopsa. Rose ati amagona ndi amuna 20 pasiku, pena kupitilira pamenepa. Iye ati amapemphera, ndipo nthawi zina amaganiza zosiya business imeneyi. Koma vuto samaona chinthu chomwe angasinthanise ndi business ya mtundu. Koma Rose ati mamuna atapezeka wa serious kuti amukwatire ndipo azimusamala, iye alibe vuto kusiya ntchitoyi. Anzanga mukuonera, ndizoona ku Africa kuli umphawi, koma sizoona kuti umphawi wathu tizipanga nawo zinthu zomwe Mulungu sangasangalasidwe. Amuna 5,000 ndi ochuluka kwambiri poyerekeza ndi msinkhu wake, ndipo mwa ena ambiriwo ndi oti ali ndi matenda osiyanasiyana, ndipo matenda onsewa amathera mwa Rose. Fear God, pray hard, and always ask God for mental help, and for that we shall be saved. Gawani utengawo.